Yesu alikuitana iwe, lelo lomwe, bwanje unasocherera iwe, kutariko, aitana, lero lomwe. Yesu alikuitana iwe tsopano. Yesu akuitana iwe komanso ine, inu komanso awo, simawai komano lero lino. Muzakhale pomwepo mawa 7 o'clock kumadzulo Malawian Time, pamene tikubwera ndi programu ya Hymns of Hope Malawi edition. Iyi ndi programu yolimbikitsa chikhulupiriro chathu, pamene tikudusa mavuto osiyanasiyana, zobetchera zosiyanasiyana. Yehova ali nawo mawu achilimbikitso. Sindikudziwa tsiku la lero mukapemphera kuti, koma kumene mupita awuzeni anthu ena za programu imeneyi. Mutu wake ndionena kuti Jesus is calling. Will you accept or decline the call? Yesu akuitana, kodi mukana kapena muvomera kuitanako? Odala iwo amene angavomere. Ndikuyembekezera mawa kuti inu muzakhale nawo mu programu imeneyi. Ine ndi Victor Kaula, mkonzi ndi muulusi wa programu imeneyi. Tatiyeni tionane mawa 7 o'clock Sunday madzulo. Ambuye akhale nanu. Ziko.